Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih. Wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alus sa'ba in syi'ta sahla. Amin. Wa ba'du, hadratal muhtaramin, para alim sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kong-langkong salèrana sè molja Kiai Haji Ahmad Fauzan Zaini, yang dalam hal ini diwakili oleh Yang Mulia Al Ustadz Baisuni, sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Nasiruddin, sè molja Kiai Munaqib beserta para kiai, para guru, para asatid, tor sadhâjâ panitia penyelenggara haul sekaligus pengajian dalam rangka peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè molja ajunan, para masyarakat, ma'asyiral muslimin, ma'asyiral muslimat, sè ghi' sabbhâr ngantos pangajiân sampè' akhèr, samoghâ kasabbhârân ajunan èbâlessâ sowarghâ bân Allah. Amin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bâdâ dhâbu minal yaqin afdhala mimma u'tiyat ummati. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon urusan keyakinan, mon urusan akidah keyakinan, ka'dinto tadâ' sè langkong otama katèmbhâng ommat bhâdhân kaulâ," ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Ka'dinto para rabu, para bapa', para èbhu, samangkèn ampon terbukti jhâ' kayakinan Nabi, jhâ' kayakinan ommat Nabi Muhammad ka'dinto tebbel koko alebbiyân sareng tebbel kokona kaparcajâ'ân, akidah sareng kayakinan ommat-ommat salaènna ommat Nabi Muhammad. Conto, arè mangkèn ka'dinto para rabu bâdâ peringatan hari lahir Nabi Muhammad, èngghi? Lebur ta' lebur? Senneng ta' senneng? Bhunga ta' bhunga? Ghellâ' ngèrèngngaghi sholawat panjhennengngan dâri trè-santrè Karang Durin, saè ta' saè? Panjhennengngan para rabu sadhâjâna aromasa senneng ta' èngghi maos sholawat, èngghi? Tapè para rabu abhuktè jhâ' ommaddhâ Nabi Muhammad ka'dinto kayakinanna tebbel, buktèna sè mabâdâ molod kantos samangkèn molaè dâri bundhâjâ sampè' sè negghu' mik sakalè, dâ' sè kennal ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi napa bhunten? Sobung-sobung sè kennal panèka. Makè ghulâ ta' kennal. Jhâ' ta' kajâpo. Mon bâdâ orèng pas aromasa kennal, mon aromasa semma', bisa. Tapè atè. Tapè mènabi aromasa kennal, ka'dinto manossa sè monafèk. Manossa sè ta' nèng parcajâ, karna omorra ghi' buruwân. Ghustè Kanjeng Nabi ampon 1400 taon sè tapongkor ampon sèdhâ. Mètorot ètongan Hijriyah. Lah, coma walaupun ta' kennal ajunan, ternyata walaupun ajunan ka'dinto ta' onèng, ta' kajâpo ka Ghustè Kanjeng Nabi, tapè aponapa mènabi bâdâ sebbhudhân Nabi Muhammad, ka'dinto seakan-akan kennal. Seakan-akan abâ' marè tapangghi bân Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka sè anandhâ'aghi jhâ' kayakinanna ommat Nabi Muhammad ongghu-ongghu hebat. Bhârâng sè ghaib seakan-akan nyata di hadapan mata kita. Torè, molaè ghellâ'. Kèyaè bân Ustadz Baizuni ajellassaghi masalah sowarghâ, èngghi? Èngghi. Ajellassaghi naraka, lerres? Lerres? Bâdâ naraka, bâdâ sowarghâ. Èbahas, kan? Sè nerrangngaghi bân sè ngèdingngaghi ghi' ta' tao ka sowarghâ bân naraka. Makè ghulâ para rabu, nerrangngaghi sowarghâ, nerrangngaghi naraka, ghulâ ghi' ta' tao. Sè ajellassaghi ta' tao, sè bâbâ napa polè? Artèna ponapa? Padâ aghâ-raghâ, ma' bisa pas nerrangngaghi sowarghâ. Ma' bisa pas nerrangngaghi naraka, kadhâ dân ghulâ, kadhâ Ustadz Bisuni, kadhâ Kè Haji Nasir. Apa-napa? Ma' cè' yakinna makè ta' tao. Nèka kayakinanna ommat Nabi Muhammad. Makè ta' tao pas yakin. La nèka sè bhâkal abhâkta kaulâ ajunan bhâkal salamet ghu'-lagghu'. Èngghi? Para rabu, manossa nèka para rabu, osa mon terro samporna'a, osa andi' tello' parkara è dhâlem atè. Nèka maso' marèn nèka. Maso' ka akhlakka Nabi Muhammad. Imam Ghazali neng dhâlem kètab Kaimiya'us Sa'adah adhâbu, "Tamamus sa'adah mabniyun ala salasati arkan." Sampornana orèng nèka mon terro kabhunga'an, nèka bhâdhânna, atèna, jiwana, bhâi dhâlemma kodhu aèssè tello'. Napa'an? Tong, quwwatul ghadab. Dua, quwwatus syahwah. Tello', quwwatul ilmi. Tong, ca' Madhurâna, osa andi' rassa peggel. Dua, osa andi' pangaterro. Tello', osa andi' èlmo. Para rabu, manossa nèka para rabu mon ta' andi' peggel, lagi? Manossa nèka mon ta' andi' peggel, èro-kèro korèng. Laisa fihil himyah. Tidak bisa membantu, tidak bisa melindungi. Mon orèng ta' andi', dhâddhi ta' andi' nafsu ammaroh. Sampèyan èentarè bân orèng lakè', ècompo'en. Ta' langkong. Anapa'a? Binèna kala ghulâ. Ya endi ghellâ'. Karena sampèyan ta' andi' quwwatul ghadab, maka sampèyan pas ngoca', "Iyâ, torè." Sampèyan ghi' nyarèya ghântè. Dâteng polè. Lagi, dâteng polè. Ta' langkong. Napa? Sapèna sampèyan sè bâdâ è kandhâng èpènta'a. Iyâ, torè. Nèka para rabu tidak, can bahasa na'-kana' samangkèn, ta' andi' proteksi. Napa proteksi panèka? Tidak bisa melindungi. Dhinèng è dhâlem Islam, agama kodhu dilindungi, keluarga kodhu dilindungi, arta kodhu dilindungi. Dâ' remma sè malindhungna mon abâ'na ta' andi' rassa peggel? Sèngghâ mon bâdâ partanya'an, Kanjeng Nabi kènto ghi, ta' langkong ghi, Kanjeng Nabi kènto ghi, bâ' andi' rassa peggel. Mon ta' andi' rassa peggel, bânnè orèng. Paham? Tapè aponapa mon neng è lot-molot ma' Kanjeng Nabi èdhâbuwi jhâ' Nabi nèka palèng sabbhâr? Ta' langkong. Orèng sabbhâr bânnè ta' andi' rassa peggel. Sè koca' quwwatul ghadab nèka para rabu sè bahaya mon tèngghi ghâllu bân pas tadâ'. Ta' langkong, dhâddhi jhâ' sakèng nèka peggel. Tèngghi ghâllu bâdâ è tas-attas, bahaya. Kor la bâdâ orèng ra-nyala, cèngkol. Kor la bâdâ orèng nyinggung makè ghun sakonè', ta' temmo dâ' remmana marasa tersinggung, torko. Anapa? Peggel santa' ghâllu. Nèka sè ta' ollè. Èngghi? La nèka nyaman al-akhlaqul madzmumah. Al-akhlaqul madzmum. Akhlak sè jhubâ'. Èngghi? Akhlak sè jhubâ'. Mabâ ghâllu, nga' ghellâ'. Ta' andi' rassa peggel sakalè. Padâ bân ana'na sampèyan molaè ghi' kènè' neng-neng malolo. Kejjhâ' poko' eppan bân embu'en, alhamdulillah, tang ana' neng-neng ta' ghuli sakalè. Karowa matèya. Bâdâ kancana maèn bal-balan, pas èsoro ana'na, "Wa' la kassana maèn bal-balan." Neng-neng ta' ajâwâb. Ghuru sambi parèksa'aghi. Ghuru ta' bârâs. Mangkana sokkorèn mon andi' ana' antara omor sataon sampè' 2 taon cè' mellèr sokkorèn. Jâèpon ilmu jiwa pendidikan mon andi' ana' omor sataon sampè' 2 taon cè' mellèrra. Kessèt, kabbhi bâdâ, bâdâ napa èpatoron, bâdâ napa èpabecca, ghuru cerdas. Nè du'ana ghi du'aaghi bân ghulâ. Sè andi' ana' kènè' ter mellèrra. Bâ ma' ta' endâ'. Cè' lè kabândhâ ko'. Nèka Bu' Sari'ah èngghi, Bu' Sari'ah èngghi. Andi' ana' nèka kembhâr, alhamdulillah. Kembhâr enca'an. Lakè' kabbhi ghi. Wah. Bapak. Kè kan mon lakè' duwâ', Pak. Duwâ', Pak, mon duwâ' empa'. Saè pasambi ka ghulâ sè duwâ'. Ka Kè Nasir duwâ'ân. Kèng tako' sè èbâghi ghellâ' ro. La marè kakan, ta' napa. Sè penting kè kaèn. Taghi. Dhâddhi, ta' langkong saporana. Manossa nèka tadâ' carètana lahèr langsung sampor-, Paos-saos sè terro manèsa osa acèlo' ghâllu. Mangkana sampèyan jhâ' malolo agrundung, malolo jhâ' pon tang ana' ma' maler dâ' iyâ ngala' ka sapa? Dhu, sapa sè aghâbây? Bâdâ tadâ' embu' sè nyam-ranyam nganèka? Bânnya'. Dhu ma' ngedden, Bu'. Kèngaè sè parappa'na ngedden nèkmat dhellik, ro. Parappa'na ngedden, coba abâssaghi. Mon ta' orèng la para' lahèr, ta' orèng terro nèkan hajhât, ta' ènggi. Cora' jutaè, jukemmè, ta' ènggi. Ma' onèng, ko' andi' binè kèya. Padâ dâ' iyâ kèya. Bi' ghulâ, ma' la taya bâjâ rèng la lahèr, ko'. Ènggi polana ta' noro' ngandung, biya. Ah, ngoca', "Ampon, ghulâ ta' noro' andi' ana' polè, ko'." Tapè seddhing polè, ghellem pon. Enjâ' kèng dâ' remma rèng binè. Buk. Lakar mon bâdâ rassa bhunga bân nyaman kaloppaè, Buk, sè sakè', Buk. Ongghuwân kadhâ' nèka nè molodhân nè, molodhân rè. Molodhân nèka sabun Sayyid Muhammad, idharul farah was surur bil Mustafa. Mapeddhâng kabhunga'an, mapeddhâng kasennengngan sabâb bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi bân-sabbhân rèng molod panèka pastè bhunga. Nèka dâlâ bâdâ tokang syutingnga. Tao jâ' èpadhâddhi apa jârèya? Kor jâ' juwâl, Lè'. Dhi' ghulâ bânnya' sè èjuwâl, Lè', set-kaset, kowa. Ghuru bânnè dhâri ghulâ, ghuru orèng sè nangghâ' pangajiân, pas èjuwâl. Yâ, mon kèng ta' andi' sè adâ' remma, ta' arapa, yâ. Ora tarembi' ka roma. Èngghi, nèka bhungana. Nèka dâlâ bâdâ dir-gelidir, bâdâ tolèsan è budi. Sampè' dâri sakèng bhungana ghellâ' ngonjhâng Shalawat Al-Banjari dâri Pondok Pesantren Karang Durin, alhamdulillah. Orèng bhunga nèka kaloppaèn, orèng takerjhât kaloppaèn. Wah, mon ta' parcajâ. Nga' ghi' buru, ro. Mon ghi' sakè', adhu, sakejjhâ' sè ta' andi' ana'. Nyo'-nyo' apa kabbhi padâ nyam-ngoranyam. Polana ta' noro' nyosoè, polana ta' noro' ngèlaè. Wah, kabbhi padâ. Idhu. San la èsemmaè polè bhunga talèbât. San la bhunga la kaloppaè ka sè nyam-ngoranyam. Èngghi napa bhunten? Padâna sè mabâdâ acara molodhân panèka mon parappa'na bhunga kaloppaè ka biayana. Jhâ' ghi' bhunga. Coba dâgghi'. Tamoy la ondur kabbhi. Kèyaè la ghubâr ka kabbhi. Bânnè ondur mon kèyaè, Bu. Kèyaè la ghubâr ka kabbhi. Wah, buru apèkkèr. Ngambi' bârâmpa, yâ? Shallu ala Muhammad. Saghudhâ biayana ngara. Yâ, abâ, yâ, tèro, prè. Nyèwa ta' nyèwa? Korsen? Kèyaèn? Bârâmpa samalem? Mon bâ' kèyaè ma' bâ' nyèwa. Yonjhâng nyèwa. Lè kèrè kentèro ko'. Sara ghâllu sampèyan, Bu'. Ko' makè bâ' jhubâ' dhi' kènè sèrè bân binè, Bu'. Wah, nyèwa. Shallu ala Muhammad. Orèng takerjhât kaloppaè kèya. Nongko' è tas WC. La ngaddhen ghi' ta' metto, dhek-dhek bân binè. "Kalowar, kalowar." "Apa, yâ?" "Ghi' ta' marè." "Kalowar." "Apa?" "Ana'na tabra'an waè lorong." Lho, nèko paghâbâl, jhâ' takerjhât. Ghâbâl la pas kalowar. Can sè binè', "Dâmma bân, bâi mayu mangkat." Sarong angghuy, yâ, ta' èangghuy. Sarong angghuy. Jhâ' kaloppa. Nyaman la rèng takar-, dhâddhi rèng bhunga bân takerjhât sapanèka, jhâ'. Halo? Sanèka. Dhâddhi Ghustè Kanjeng Nabi bânnè ta' andi' pegghel. Ghâdhuwân pegghel, coma Ghustè Kanjeng Nabi sè èkoca', "Wa innaka la'ala khuluqin adzim." Bâ'na Muhammad andi' akhlak sè ongghu-ongghu agung, asabâb pegghella Kanjeng Nabi bâdâ è nga'-tengnga'an. Mènabi urusan pribadi Nabi Muhammad ta' toman pegghel è la-salaèn. Sèttong, acarèta ghi? Sèttong bâkto Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto bapa' bân èbhu pernah èentarè orèng kufar Quraisy lapar. Kèng ta' tao jhâ' Nabbhi Muhammad, la pas ngoca', "Lapar, lapar, lapar," sanèka. Apa alonca' Nabbhi Muhammad, pangala' dhâ'ârân pas èdulâng. "Sapa, bân?" "Tatangghâna empèyan," can Nabbhi Muhammad. "Oh iyâ, iyâ. Sakalangkong, iyâ, engko' èpakanè bân." "Èngghi, jhâ' la kawâjibhânna ghulâ, èko." "Iyâ, kèng engko' matoro', iyâ, ka bâ'na, Cong." "Ponapa?" "Jhâ' ma'-semma' ka Muhammad, bân." Sè adulâng Nabbhi Muhammad. "Jhâ' ma'-semma' ka Muhammad, bân." "Iyâ." "Èngghi, anapa Muhammad?" "Muhammad ro tokang sèhèr. Buktèna, yâ, ghi' bhuru jhâk-ngajhâk ka aghâma sè anyar, sè ngoca' aghâma Islam. Ghi' sakejjhâ', yâ, la bânnya' sè noro', mon ta' kèng andi' sèhèr Muhammad." Tapè Nabbhi Muhammad bhunten ta' peggel. Anapa? Sabâb urusan pribadi sè èsakè'è. Lagi, urusan pribadi sè èsakè'è. Ollè pan-bârâmpan bulân para rabu, Nabbhi Muhammad udur. Onèng udur, enggak? Andi' alangan ta' bisa adulâng orèng ghâpanèka. Akhèr pas èwâkkèlaghi. Bân wâkkèl dissa'. Yâ, jhâ' rèng sè abâkkèlè, la ta' padâ sabbhâr bân Nabbhi Muhammad. Èdulâng, la tos-contosaghi dulâng. Jhâ' ètemmo tokang nget-nenget, jhâ'. Tos-contosaghi. Ma' laèn bâdulâng, laèn orèng. Jhâ' la wâkkèl. Laèn orèng. Iyâ, sakalangkong ko' èbâ ngapakan bân. Èngghi. Lo, ledos nyeledot. Yâ, ko' kèng matoro' ka bâ'na, yâ. Engko' la marè patoro' bân ko' ka sè ri'-bâri'na, ro. Napa? Jhâ' ma'-semma' ka Muhammad, bân. Adâ' remma. Ta' èdulângnga polè bân ghulâ sampèyan. Bâ' arapa bân ma' peggel? Arapa ma' peggel? Sè ri'-bâri'na alân-bulân sè adulâng sampèyan, ghuru sèra? Sapa? Ghuru sè èkoca' Muhammad, sè èkoca'è malolo bân sampèyan. Ta' pas takerjhât, ma'. Takerjhât. Akhèr takerjhâddhâ panèka langsung tanpa terasa dhibi'in, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Berkat akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi. Bânnè ta' andi' rasa peggel. Buktèna polè, Ghustè Kanjeng Nabi mènabi bâdâ è paperrangan, Bapa' Ibu, selalu tampil bâdâ è dâ'-adâ', bahkan sahabat ngètek è budina Kanjeng Nabi. Nèka. Artèna dâ' remma, bisa menempatkan diri. Ka'emma bâktona peggel, ka'emma bâktona sabbhâr. Mon ghulâ bân panjhennengngan jhâ' enten. Bâktona peggel, bâktona peggel bân bâktona sabbhâr. Padâ ta' tao, la pas peggel malolo. Ghi napa bhunten? Sè lakè' ka sè binè' polana messa'na accèn ghâllu pas ngoca', "Pola kèng terro lakèya polè, yâ." Padahal para rabu, mon lakè binè nèka akor nèng è dâlem keluarga nèng. Aduh, ya Allah, maghi kakorangan manis. Sè binè' pas maghi kopi, "Ka'dinto, Ka', kopina, Ka'." Kèng ta' langkong, Ka', ghulâna nèng sakonè', Ka', bâk paè, Ka'. Ta' pas ngoca' sè lakè', "Lè', korbhâ'ân bâri' tang seddhi'ân. Jhâ' bherri' ghulâ, jhâ' bherri' ghulâ. Ta' langkong, jhâ' bherri' ghulâ. Jhâ' bherri' ghulâ. Korbhâ'ân bâri' tang seddhi'ân, Lè'. Èlang, Lè', paèn, Lè'. Manis sè bâdâ è bâ'ân." Yâ. Ma' cora' yâ oddhiyaghi yâ marèn, Bu. Oddhiyaghi, Bu, oddhiyaghi, Bu, oddhiyaghi, Bu. Terro ngoddhiyâ pangajiân ko', Bu. La pas jhâ' bherri' ghulâ, Bu. Bherri' paè ta' langkong. Sambi dhâ'âr, Ka'. Kèng ta' patè bâdâ ghulâna, Ka', can pangajiân, lo, Ka'. Mon ta' waè kala, waè tondhurraghi pèssèran ta' katon. Sabbhâr ta' padâ. Èbhu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, mon bâdâ partanyaan jhâ' Nabbhi Muhammad nèka bâ' andi' arassa peggel, andi'. Coma peggella bisa èator, bâdâ è nga'-tengnga'an. Sè nomer duwâ', manossa nè osa andi' quwwatus syahwah. Osa andi' pangaterro tèngghi ghâllu, ta' ollè. Jhubâ'. Jhubâ'. Terro nè asal dhâri nèka nè, nè, sè lèyèr-lèyèran nè. Anè. Nomer duwâ' nèka, nè. Dhâddhi nomer sèttong terro nè asal dhâri mata, nomer duwâ' dhâri kopèng. Dhâddhi mon rèng buta ghuru ghun dhâri kopèng, pèndhânan ta' patè terrowan. Mon dhi' mata. Tako' wah padâ carètana sanèka nèng, bâdâ santrè entar ka kèyaè. "Kèyaè, jhâ' pon rèng konana kèyaè, mon bâdâ bhâdhân ali-ghuli dhibi', jhâ' pon bâdâ tandhâ ta' patè nyaman, kèyaè." Maksod dâ' remma? Mata sè kacèr aghuli malolo, jhâ' pon bâdâ rasanan jhubâ' nèka, kèyaè. Mata sè kanan aghuli malolo, jhâ' pon rasanan bhâghus kènto, kèyaè. Lu, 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 lu. Ko' ma' curiga, atanya apa bân ka ko'? Abdhina, kèyaè. Bilâ ngambâ rèng binè' raddhin, ma' pas mata dub-keddub dhibi'. Bâdâ napa, Dhi', Kèyaè? Pak Kèyaè madhâbu, "Matan bâ'na kèng ta' bârâs," jadi. Para rabu, mon bâdâ rèng atanya, Kanjeng Nabi andi' syahwat napa bhunten? Ma' ta' andi' syahwat. Kanjeng Nabi adhâbu, "Hubbiba ilayya min dunyakum." Sè palèng èkasennengngè è dhunnya rèya, sè palèng èkasennengngè bân ko' è dhunnya rèya nomer tello'an. Sèttong, an-nisa. Wah. Wah. Sèra torè, rèng lakè' sè ta' senneng ka rowa. Haram lècèk. Mon kèyaè, padâ kèng todus. Ongghu kèng todus. La kadhung èkoca' kèyaè. Padâ. Kanjeng Nabi nèng. Ini Al-Qur'an bâdâ. Nèng Al-Qur'an bâdâ, "Zuyyina lin-nasi hubbusy syahawati minan nisa." Sè partama. Sè palèng èkalèburi bân manossa bâriyâ la karè èpalèbur bân Allah Ta'ala. Napa? Rèng binè'. Wah. Ta' langkong. Sukses tidak suksesnya seorang suami terletak pada seorang istri. Hancur dan tidak hancurnya seorang suami terserah seorang istri. Paham? Jika suami didukung oleh sang istri tercinta, dalam keadaan susah selalu ada di sampingnya, dalam keadaan senang selalu dia merasa senang, jika susah dia selalu menghibur, insya Allah sè lakè' dalam karir pasti sukses. Tapi jika ada seorang istri susah dan senang, dia juga tidak pernah mendukung. Bahkan ketika dalam keadaan susah, sang istri selalu merepotkan dan meruwetkan. Maka sang suami insya Allah akan beruban sebelum masanya. Bânnya' ta' bânnya' rèng lakè' aobân sabellun bâktona? Hah? Ghuru bânnè amaèn nèng bâbân kan kalampok, roh. Sambunna ta' cocok. Sambunna ta' cocok. Bânnè sambunna ta' cocok. Sè bâdâ è seddhi, enrok-ngerok. Ghulâ lebur, nèng, mon acarèta masalah keluarga Nabi Muhammad. Lebur. Nabi Muhammad, nèng, onèng sampèyan. Dâri sakèng pèlakka ka sè binè', mon mèyosa, ghuru, èpakalowar jhârâna, pas nèngkong nganèng. Ta' langkong, bânnè kèng acarok ka rètè. Pas nèngkong sèng. Pas ngoca' ka rajina, "Lè, ghâ-ongghâ ka attas jhârân. Nèko, ghâi dek-tèdek." Sih. "Dhi', naè' ka kanto, ongghâ ka kanto. Malè ta' labu." Sih. Dhika Nabi Muhammad, Bapa'. Jhâ' sakèngnga ghulâ kènè' binè' ghulâ mon pas èajhâk ajhâlânan ngangghuy mobil, ghulâ pas nèngkong kadâ'. Ongghâ. Sih. Ghâghâ nè. Èngghi napa bhunten? Sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' bisa. Mala mon bit-abit ghâllu adhândhân ghighiri bi' ghulâ. Jhâ' apa bhâi sè beddhâ iyâ ko' bi' ghulâ. Ko' molaè ghellâ' dâlla onjhâng ka kabbhi. Anyane binè' èngghi, sampèyan ta' beddhâ. Huh. Ya Allah. Ghulâ ta' langkong pagi-pagi. Ini hanya sebuah kesimpulan dari saya. Kalau salah, monggo, pateppa' dhibi'. Jhâ' salaghi ghulâ, sampèyan ma' ngonjhâng ghulâ. Bapak Ibu, rèng lakè' mon sabbhâr, rèng binè' mon sabbhâr, èdingngaghi, Bu. Mara toju'. Huh, nah, èbâlâ'âna jheng-manjheng, biya. Rèng lakè' mon sabbhâr, rèng binè' mon sabbhâr, maka rajâ'ân ghânjhârânna rèng binè' mon sabbhâr. Ta' langkong, Pak, jhâ' parasaan, Pak. Saya juga lakè', Pak. Ta' langkong. Lakè'. Lakè', tè, lakè', tè. Kèng mon sabbhâr sè binè', rajâ'ân. Anapa polana? Torè mon ta' parcajâ. Lakona rèng binè' nèka berrâ', dâri sakèng berrâ'ân, Bapak, ta' bisa tèdung bân ta' kèra aman mon duwâ' orèng ghi' ta' tèdung, Pak. Sèra? Ana' bân lakè. Mon sala sèttongnga ghi' ta' ngèddhâ duwâ' jârèya ta' aman, ro, jâ. Ana' ngèddhâ, lakè ghi' ko'-roko'an. Wuhu, bahaya ghi' jârèya. Bahaya. Ancaman masih ada di hadapan mata. Èngghi napa bhunten, Bu? Mara, ra. Ibu, iyâ terros, ya, Pak. Lakè ngèddhâ. Mon lakè terro ngèddhâ, adâ' tadâ' sè ngancam. Lakè ngèddhâ. Tèngghi. Ana' ghi' ta' tèdung. Adâ' ta' aman. Sè mènta ghâbâyyaghi susu, sè mènta akèla, macem-macem. Dhâddhi nèka lakona 24 jam on time dan in time. Mon neng lakè' bilâ la marè tar ka sabâ molè tèdung, wis. Èngghi napa bhunten? Mon nèka maghi pangajiân ghâjâ' ruwet. Ana'an kompoyya sambi kabbhi. Wah. Wah. Oh, iyâ, dhâddhi terro. Terro hadir. Ta' hadir andi' ana'. Wah. Abas. Wah, wah, kabbhi, kabbhi bâdâ. Mon sè seppo nè bânnè ana' nè, kompoyya nè pagghun. Wah. Kan bâdâ can embu' ghulâ ta' langkong, can embu' ghulâ dhâddhi rèng towa rè cong ta' lemmare, na'. Ma' sanèka, Mi, ma' sanèka, Mi. Bâ iyâ, ma' ghellem marè. Engko' marè ana' ya la kabin kabbhi, sala andi' ana' pagghun sangko' sè ngebbhân. Mala bâdâ sè cè' palangnga para rabu sala andi' ana' pas mangkat sè lakè' bân sè binè' entar ka Malaysia. Ana' enne èpatoro'. Bâdâ tadâ'? Bagus. Bisep sè nyamamba. Bisep sè nyamamba. Aduh, jâ' iyâ. Ta' lopot. Jâ' pangalaman, sapa rèya tas rèya? Sè ghuring ghâ-oghâ ngara. Shallu ala Muhammad. Para ibu. Mangkana kan soro pabhunga, ghulâ mabhunga sampèyan. Nyaman molod dan sapa bhunga? Ya bhunga mayu. Jâ' gang-meteggang, dhu arapa kèya. Terros, ghi. Bagus. Wa' kompoy ngambâ kan, ko' arapa, cong ghântheng, ya, Nak? Nèka. Dhâddhi nèka, Bapa' bân Ibu, mon sabbhâr, mangkana sampèyan pasabbhâr, pasabbhâran bân sè lakè', maka ghânjhârânna sampèyan tèngghi, maso' sowarghâ, Bu. Can ghulâ, Bu. Yâ tao can malaèkat ghulâ, Bu. Yâ, la dinah can ghulâ. Jhâreng Nabi panèka coba oladhin neng dâlem Al-Qur'an. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. He Nabi, engko' ngotos kakè jârèya, ngotos mba'na jârèya, syahidan ghâbây saksè ghu'-lagghu', wa mubasysyiran wa nadhira. Wa mubasysyiran bân sè aberri' kabhâr bhâghus, wa nadhira bân sè aberri' kabhâr ta' bhâghus. Orèng mon alako bhâghus, kabâlâ jhâ' maso' sowarghâ. Orèng mon alako jhubâ', kabâlâ jhâ' maso' naraka. Ghulâ palanjut Nabi Muhammad. Kabâlâ, ghulâ. Sampèyan sowarghâ ghulâ, ghulâ. Orsap. Ates nèkè, Pak. Ah, ngoca', Pak. Sabbhâr jâwân. Yah, sowarghâ bân jâwân. Shallu ala Muhammad. Terros, buktèna jhâ' quwwatus syahwah kodhu bâdâ, Bapa' bân Ibu. Pangaterro kodhu bâdâ. Sampèyan ta' kèra entar ka pangajiân ka'dinto mon ta' andi' pangaterro. Napa bhâi mon manossa ta' andi' pangaterro, ta' kèra kalambhiyân ghântheng, yâ. Haram, ta' kèra kalambhiyân raddhin ngarè jâ. Mon ta' andi' pangaterro, la pas bhir-salèbhir. Dhâddhi temmo karo'na. Asalèn, la. Ta' andi' terro dhu apa èkowa. Mon ghulâ bân sampèyan, Kanjeng Nabi lambâ' pernah èparèksanè bân sahabat, nalèka nerrangngaghi masalah sombong. Sahabat pas madhâbu, "Kadhi ponapa mon bâdâ orèng asandalan ghântheng, asandalan ghântheng bân ghi' anyar, kalambhiyân ghântheng bân ghi' anyar, kadhi ponapa bâ' maso' sombong?" Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Allah senneng ka orèng ghântheng karna Allah ghântheng." Mangkana maghântheng dhiyâ orèng. Arè la kabbhina kèng la. Dâ' polè. Dhâddhi mon ghi' jhubâ' la karla dâ' iyâ. Para rabu, shallu ala Muhammad. Allahu Akbar. Mangkana nè'-binè' nèka din-raddhin, Bu. Hah? Din-raddhin, ajilbaban. Yah, kopong pangajiân. San la molè ngalto' jilbab jârèya. Kèngaèn, kèngaèn. Rèng binè' nèka mon ngangghuy jilbab, kalambhi kadhâ nèka, kalambhina baju muslimah enga' panèka, persis bân jhâjhân naghâsarè. Tao ka naghâsarè, empèyan? Naghâsarè nèka jhâjhân palèng membuat hati orang penasaran. Arapa? Essèna ta' ètemmo. Aèssè nangka apa iyâ? Yâ, yâ. Aèssè nyèyor apa iyâ? Apa aèssè ghedhâk, wè? Nalèkana èbukka' kalambhina ghi' ta' peddhâng essèna. Èpolok patengnga, tat. Ai, ma' nyèyor, yâ, èko, ah. Èghi napa bhunten? Mon mokka'an aurat persis bân jhâjhân malem salèkoran mon pasa'an, haram tang-ghentangan ètalam dâ' rèng tegghu' sakalè. Napa? Sarabi. Idhu apana jhâ' rèng ta' penasaran sakalè wa' la kadhârowa. Mangkana mon capo' na'-kana' è compo' pas ghâbây ding-ghelindingan. Ngakan, ngakan, èkobit, kobit, mon ghi' bâdâ ghulâ, tako' èkobit, kobit, kobit. Kakan kana'? Kakan kobit, kobit. Sala tadâ' ghulâ, iyâ, tang dhi'. Dâ' arghâna saka. Mangkana totong. Mellè nagasari penasaran. Juwâl larang, juwâl modâ. Jhâ' ro'-noro', Pak. Binè'an juwâl larang, juwâl modâ. Sih, sanggup berarti. Alhamdulillah. Mon la kèro' paghi' pola, mangkè kèro' jhâ' manossa. Jadi, nah, sè penting makè napa bhâi, umur seperti apa, umur jumlahnya la bânnya' otabâ sakonè', sè penting nèka nyamana orèng binè' aurat pagghun usaha jâgâ. Bu', halo? Mon tadâ' kaum Hawa, Qur'an ta' kèra bâdâ, Bu'. Bu', ma' sanèka, Kè. Torè carèta ghulâ, ghi. Lambâ' è bâktona ngompollaghi Al-Qur'an èpadhâddhiyâ sèttong, è masa Utsman ibnu Affan. Qur'an nèka ayat akompol kabbhi, pas korang duwâ' ayat. Surat Taubat ayat terakhir. Adâ', dâ' sè andi'. Tapè ternyata para rabu pas bâdâ orèng binè' nyamana Hafsah. Hafsah panèka pottrana Sayyidina Umar pas madhâbu, "Ka'dinto abdhina andi'." Dhâddhi dhâbuna Syekh Muhammad bin Ismail Al-Yamani Az-Zain adhâbu, "Mon tadâ' rèng binè' jhâ' sakèng tadâ' Hafsah, ta' ghenna' Qur'an sè satèya, ro." Berarti jasana rèng binè' nèka rajâ, Bu. Mangkana palebur maca Qur'an. Bilâ, Kè, ghulâ, Kè, sè maca Qur'an, Kè. Jhâ' kejjhâ' ngembhân, tèdung ghi' akemmèya. Yâ, sasempat ra. Bâgi amessa'a. Ghâbây alasan malolo dâ' iyâ. Tolos ta' ètegghu' Qur'anna. Palèng sakonè', Bu', Bu', Bu'. Èbâlâna mal-amalan ghellem? Ghellem ongghu? Mayu. Kaloppaè, ca'. Jhâ' ghi' ta' èkèdhing rèya, ghi' ta' èkabâlâ, tako' kaloppaè. Kaloppaè malolo dâ' ghi', enten ghâmpang nèka èbèrri'na sè pandâ' bân ghulâ karna nè'-binè' nèka makè pandâ', torè ghi'. Bu'.